people, my people, I greet una respect. How una dey? How una body? I say make I throway salute today. Anyway, today I just say make I sharply, sharply, make I make advert for my fellow YouTubers, my colleagues like me. Make dem just start to dey grow their own YouTube channel. So you know say na dem say small and little drop of water na im dey come plenty, go come turn to ocean. Na so we sef start. When we start our own YouTube channel, we start small small like that. That time sef, we no see anybody make e help us do advert or tell people about our channel, make dem come dey support our channel, dey subscribe. So now opportunity like this, me, I no go hesitate. I go leave whatever I dey do to come out and support my fellow YouTubers wey just start some months ago. So make I start from number one. Number one na my own personal person, Raphael Ajara. Na im face una dey see so. If you go for YouTube channel, just type Raphael Ajara, una go see am for YouTube. Just go, because many people, if I dey upload im videos for here, people dey ask me, "Wait, abeg, wetin be the name of this person na? I wan follow am. Wetin be the name?" Sometimes I dey respond. Sometimes if I dey busy, I no dey even dey respond. No be say I no want make una go watch video for there o, because e go good make una dey watch videos wey go dey educate people based on this Christianity matter, make some pastors now wan use am take dey do business. But people like Raphael Ajara and so many people wey stand for Christ dey expose these fake men of God. So kudos to brother Raphael Ajara with a lovely wife wey stand by him, because e take two to tango. If God no give am wife wey understand am like this, nobody go fit dey see am say e come outside to come dey do this work wey God send am. Kudos to you, my brother. Bravo. I give you respect. You too much. And your beautiful wife wey dey beside you, Lolo, Wanyoma, you too much, my lady. So make una subscribe to Raphael Ajara. Na him una just dey see, na the name una just dey see. So the second one, my lady, my personal lady, my big boss, my beautiful lady, mother of three, looking so cute, Dorothy Corners. Her YouTube channel na be Dorothy Corners. So when you go for YouTube, just type Dorothy Corners, you go just see am gidigba as una just still dey see am for screen. Subscribe to Dorothy Corner. She base for America. He and Donald Trump na neighbor dem be. Donald Trump dey for her backyard. Una understand? If una want anything wey dey happen for America, just subscribe to the Dorothy Corner. And most especially, there she dey talk about everything wey dey happen to her life. Like, things don happen to this Miss Dorothy wey be say, my goodness, una no fit believe am. I use am make video few days ago where she analyze the matter give me. The matter, upon say I just dey summarize and dey talk am sharp sharp, make I no waste time. I still use 30 minutes for there to let una know say she get a lot to give. Go subscribe to Dorothy Corner, make you see wetin Dorothy dey talk for there. Her life go touch you, her life go weak you. You think say you don suffer for this life? Go check wetin Dorothy dey talk. You think say you don see win? You think say that your husband suffer you, abi your wife suffer you? Just subscribe to Dorothy's Corner. Then you go know say you are a learner for this life. You go know say you never see one plus one, talk less of 99. Dorothy don see 99. She don suffer. Ah, person wey suppose to be, in fact, make una see wetin love do me, Dorothy. Subscribe for there, make you check. She get many videos, part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6, part 7, part 7, part 8. All na about her life. Touching stories wey you need to carry handkerchief near body. If not, you go dey watch and tears go dey comot for your eye. So the number third na nobody but Lady J Concept TV. Yes, this na my Igbo lady wey dey for Italy. This na Mujiaga lady. The lady stand firm. E be like say na iroko tree. Na una just dey see so. This na cute lady, na gallant mama. Na she, if she speak Italy today, if she speak Italian language, e go be like say no be Nigeria she be. This na people wey dey call me in order anytime I fuck up like this. If I do some video, e get one video make I do, he call me for messenger. "Koko, no be like this o, na see as e did." I say, "Ah, God bless una." This na people wey dey watch my back. Lady Jane Concept TV, na Twale for you, respect you too much. The fourth one na Bose Wilson Corners. Yes, this na my big lady wey dey for Germany. Bose Wilson Corners, she dey for Germany. This na another clean mama. If you see her, you go know say na chop money mama. She dey for Germany. She dey talk everything wey dey happen around her, and na person wey God dey use. If she just see vision, sometimes she go just sleep, God dey reveal things to her wey be say una no need to check, just do like say una no hear am. If you follow her for her channel, subscribe. If she come up with story, say, "Okay, see wetin she see o, God reveal to her o," make una no take am play play, because of say she's a woman of God. Yes, so, and she beautiful. You know say people wey beautiful like this, na dem na Holy Spirit dey near well well pass we wey we no fine. Bose Wilson Corners, you too much. Make una subscribe to this channel. Then the fifth one, Lady J Anna, Lady J Anamas, Anams, Lady J Anams, yes. Lady J Anams na my personal mommy. This my mommy na America she dey o. Hey, if you see her, she no dey do video when she no sit down for inside car o. Any video she wan do, she go just balance for inside car. Na car owner o. E be like say the first life wey she come, she no too drive car. Na im make this life, e say she and car, dem must die here today. Lady J Anams, you too much. Respect, mama. My lovely mama, lovely sister. I love all of una so much. Make una subscribe to all these channels. Make I just drop for ground. Lady J Anams na im be the number fifth one. Na person wey just like me. I no even know her. She don like me pass as I like myself. Make una subscribe to Bose Wilson Corners. Subscribe to Lady Jane Concept TV and Dorothy Corners and Rafe Ajara. Bikonu, make una go subscribe to this channel. I beg una, make una support them for my sake. I dey on my knees, I dey beg una, support this channel. Thank you very much, my lovely people. One love.